Club Junta, building better Africa. Blantyre kumasondi kupirira madera ambiri pakujendi baba maoneka kuti mvula imatha kumagwabe kuti kodi mvula imeneyi makamaka ndeiti makamaka panopo ndi nthawi yoti mvula izigwa ikufuna chani chikhali chani zomera zamera pano ndi nthawi yoti ziumeso pa ali nthirira sitimathirira ndi mvula imeneyi mchani makamaka. Programu ija ndi imene iyi mstudio muno ndi zanga Vayana Chunga kwa chabanji Vayana ine kwa chabwino chifuwa nde chino nditengesa kumbiri komano mukandimva ndokhosomola nthawi ina nkhani ikhala yomweyo koma chachoka ndithu pa level yoti nthakupasirani ukumalechereche koma ndili bwino tiyamikire makamaka gawo lomaliza lokuti simutipasira chipano imene ndimaopera kwenikweni nanga sim studio mwathu muno nkhani za mipeko ya zinthu zakucontrol nanga si popanda ma windows makhala zovutirapo nde komanso odandaula mnakakhala mwene kuti wiki yachiwiri tisakuoneka makamaka chabwino tikulandireni Vayana program yathu lero tili ndi nkhani yopatsa chidwi kwambiri nkhani yokhudzana ndi zisankho zimenezi tikudikira September 16 masiku ndithu akufupikira ndipo ena akuti akumayenda mwachangu sindikudziwa komano date yake ndi September 16 2025 tsiku lalikulu kwambiri pamene kudziko kunoko tidzasankhaso atsogoleri ena amene ati atsogoleri dziko lino kukafika mpaka na 2030 sabata yathayi nyumba ya malamulo tinamva kumene kuti ndithu zinthu zodzayima tsiku linalili wonse anthu amene ntchito imeneyi ayimika kuti tiyang'ane nawo ti atenge malo wawo sipano programu yathu tikuyang'ana nkhani yake imeneyoyo komano kwenikweni tikutsamira ku gawo la wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko chichewa chake timati running mate. President wina aliyense amene akuyima nawo pa chisankho chimenechi amakhala kuti akhale kuti wasankha oyenda naye chichewa chabwino chimenecho choyenda naye running mate othamanga naye amene amakhala wachiwiri wake. Ameneyu amamusankha ndithu ndiye pa tikiti yake ija imene akamalemba kuti ballot pali President Dr. Lazarus Makathi Chakwera pomweponso amalemba kuti wachiwiri wawo ndi wakuti zona kutanthauza kuti wachiwiri amene ndithu ndi munthu wovomerezeka ndi malamulo. So chimene chilipo ndi chakuti akuti kusankha kwa wachiwiri woyenda naye pa chisankho cha chaka chinochi kuli kofunikira kwambiri kusiyanaso ndi mwina masankhidwe amene amasankha wachiwiri mbuyomu makanso kwa zipani zimene zikupikisana kwambiri pa mpikisano wa chaka chino maonedwe a anthu amene wonde chipani cha Malawi Congress chimene chikulamulachi cha Dr. Lazarus Chakwera komanso awa DPP amene akutsogoleredwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Pali zifukwa akunena kuti President Chakwera temu iyi akawina ikhala yomaliza chifukwa ndi matemu awiri. Peter Mutharika akayima ndikuwina nawonso ikhala temu yomaliza chifukwa anachitapo kale temu ina mbuyomu. Kutanthauza kwake nkonena kuti wachiwiri amene atansankhayo ndi zotheka kuti ndi amene azanyamuleno mbendera pa chisankho cha 2030 ku Kongresiko kutino kuchoka kwa Chakwera 2030 iyeyo ndi amene angazalowe malo ndi kunyamula mbendera kumapita kutsogolo komanso chimodzimodzi awawa bwana Peter Mutharika. So akuti onena wakuti pachifukwa chimene chocho mayina anthu awawa ma running mate a Chakwera kapena Mutharika sikuti sakhala anthu amasewera ndi anthu ofunika kuwayang'ana bwino kusankha bwino kuti kodi amene chabwino pali zinthu ziwiri tikansankha atithandizira chani ulendo uno atithandizira kupeza mavoti nanga sikuli mavoti 50+1 koma nanga zitatizachitika tayenda ulendo kodi amene ali ndikuthekera kuti akuzozanyamula kusenza chipanichi napita nacho ku 2030 nkhani zake ndi zimenezo. So pazifukwa zambiri mwa izo zikulu ziwiri zimenezi akuti running mate wa Chakwera ndi wa Mutharika ulendo uno ndi anthu oti ufunika kuwayang'ana bwino mwachidwi koma basi nkhani zake zikumatero.
nkhani ya running mate sizakhala yophwekerapo ayi nthawi zonse imakhala ne motive issue. Yes. Chimenenso anthu akuiwala nchonena kuti running mate amatha kubweresa mavoti kapenanso kuthamangisa mavoti mpaka kuthamangisa kwambiri. Oho. Chinanso nchonena kuti tikamaganiza za running mate tiziganizira munthu amene zitakhala kuti mwangozi, God forbid, president has died in office, chimenecho sinachichula ameneyo ndi amene akutenga ndikuyendetsa dziko. Exactly. Ndezi zifunsana kuti kodi munthu uyuyu ndoti atha kuyendetsa dziko. Tinazionapo ulendo umodzi. Exactly. Atatisiya malemu Bingu mzimu wawo semutendere ananyamula my Joyce. Exactly. Running mate. So tisamangoganizira za ku ground nkhani ya ndale ya muziganizira sona kuti munthu uyu kodi ali ndi kuthekera onena kuti atha kuyendetsa dziko nkumapita kusogolo. Running mate is a president in waiting. Exactly. Exactly. Komanso tione nkhani ya kugawanikana kumene kumakhalapo mzipani ngakhale dziko limene chabwino ufuna ngati mtsogoleri you need a vice president kapena you need a running mate amene atabwerese anthu pamodzi, unifying factor, a unifying person. Yeah. Ndithu munthu otathabweresa anthu pamodzi anthu amitundu yosiyanasiyana komanso ngakhale mchipanimo anthu kabweresa limodzi. Chabwino. Someone who is going to scatter people in the party may not be the best. Then it's in choneso chigawo china chimene chichonena kuti 2030. Now pamenepa I need to be very clear. All right. Anthu akakhala fixated kwambiri maso awo pa 2030 mwinaso ataphonya zinthu zina. Chabwino. Some leaders are just good for now. Oh. Alipo anthu ena amene atha inde alipo anthu ena amene atha kungothandizira nthawi imeneyi kukonza zinthu 2030 yo azachite vote azaona mtsogoleri amene azakhala relevant at that time. Pali ndime yaikulu iyi chifukwa ndaona zipani zina zikukhala ngati zikulimbana kwambiri ndi nkhani imene ya 2030 to the point oti nkumayiwala kuti ali ndi chisankho pa 16 September inde pakali pano chotamba mbali ya pa 16. So ndipofunika balance pomaona nkhanizi ndizoona ndithu kuti aorganizaso munthu otekana amene atazayendesa chipani 2030 koma it's not automatic kuti ukakhala vice president ndiye kuti 2030 ukawina convention. After all anthu amapita convention. Komanso vayana mfundo imene yoyo koditu uyambira panopo kafika 2030 ndulendo going by experience imene tili nayo tilibe umbono kuti vice president amene akhali naye pano azakafika naye mpaka na ukoko amatha kutayana njira anthu amenewa. True. Amatha kuyambana kumene kutuluka kwapanga chipani chake all kinds of things can happen. So nthawi zina izizi za ndale akumayika maso awo kwambiri pa 2030s ndikumaona ngati kuti pena akuponya akuponya komanso atiponya sazo ifeso ngati Malawi. Chabwino ndiye nkhani ndi imene yoyo ayana nkhani yaikulu mwina pongomaliza PK. Ndiye pali anthu amene amamulozera president wa Chipani kuti koma uyu ndamene angakhale running mate wabwino uyu ndamene angakhale running mate wabwino munikira kumulozera so zachokatu pomunikira apa ndi akumuchita kumulozera kumachita ena mpaka maposta chani so kunkulozera koma tidziwe zonena kuti kusankha running mate ndi prerogative ya president wa yansogoleriyo iye ndamene ali ndi mphamvu komanso mphamvu imene yoyo ndi mphamvu yake kuti asankhe koma pamene akusankhapo nayenso akuganizira kunena kuti ndifuna munthu wonena kuti sasa ndivutisa pa mpando wa vice president. Kuvutisa kumachita zake kukumbukirani tu ubale wa president ndi wachiwiri wake wakhala ubale wovuta kwambiri mbiri ya ndale za Malawi history yoyipa kwambiri afuna kuti atenge munthu wonena kuti nkalamuza kunena kuti dumpha adumphe kalapasi akakhala sono zitoteka kuti munthu amene ukumuza kuti khala dumphayi ndi munthu amene khala yakuima kuchipaniko sakumufuna kuchipaniko sangabwerese mavoti koma iwe anthu amene akumfunaye iwe kuona kuti ameneyo azandivutisa 5 years ndisavutika naye uyu ndiye ungakansange nakhala running mate. It gets to be complicated because of, and then finally nkhani ya alliance
Kani alliance ndimene ikuchita so complicate zinthu zonse. I'm glad mabweresa imeneyo chifukwa malamulo athu amene tili nawo pano ndionena kuti mukamusankha running mate panopo tiyerekeze kuti chisankho chimene tikuyembekezera dzakanika kuti sanapambane munthu round 1 ndiye mukupita round 2 running mate akakhala imweyo simuzasintha and that is a very important factor. Yes, zona. Chifukwa ngati pali kupanga migwirizano yomveka ndikudziwika bwino inakakhala kotheka kuti apangiretu panopo. So apanga bwanji migwirizano imeneyo payokha pa president okha opanda zipanizo izinonezi zikambirane ndipo kambirana zikambeza ma terms of reference kuti kodi mgwirizano wathu cholinga chake nchani tizagwira ntchito motani tizapanga bwanji kuti tisazapondane kutanthauza kuti pawirife ndi ndana zakhale wachiwiri ni ndana za sogole imene alliance so tangoganizani kuti palizipani zina zimene zikusogoledwa ndi anthu anakhapo president achakwerawo amtalikawo Joyce Banda ndiye ukapange alliance UDF ipange alliance ndi PP zakhale kuti my Banda azakhala running mate mwiko singagwire chabwino program yathu ya mawa uno ya kulinji ndi imene yoyo tili nawo mamulumuzana amene nkhani zimenezi amatha kumatiunikira nthawi zonse. Dr. George Chaima alipo mprogram yathu iyi. Dr. Chaima mwadzuka bwanji? Ayi kwamba tikokozeni kupatiti ndio yana moyo wabwino kwambiri line yauno yokumatsika kumatikhulupirira mkati mwa ndime isongoka imeneyo takulandirani. A wonderful nkushe mmodzi mwa anthu amene mumazitsata izizi akatswiri pazandale pamalawi pano mwadzuka bwanji? Inetu PK komaso wayana ndadzuka bwino kayanzatu kumbali kumene ku Blantyre. Ndadzuka. A George Phiri mulipo mwadzuka bwanji? Ilipo ndadzuka bwino inuyo Blantyre yako ndiye anzanga inuyo. Ayi moyo wabwino tonse ndikuthokozeni nonse atatu. Tikumbukire kuti pa ground tili nawo Brenda Kayo, tili naye TS Monjeza komanso Sam Kalimira. So lero wayana tikuyang'ana makamaka kuchipani cha Congress kutanena kale kuti amene akukhudzidwa ndi nkhani iyi ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ku MCP komanso Professor Arthur Peter Mutharika ku DPP amene akumachulidwa kuti ma front runners so far. So onsewa anakhalapo president and therefore iyi ndi last term yawo and therefore running mate wawo ali ndi zijojo zofunikira zopitirira mwezo za ulendo umene uwu. So poyambirira penipeni ndiyambe ndi inuyo alendo athu oyamba ndingofuna kuti munene funso limene tizifunsa tikapita background ndilonena kuti pali anthu amene akumachulidwa pakali panopo. Tili ndi vice president achipani cha MCP ichi tikunena kodi amene ali open ma option amene Achakwera ali nawo pakali pano odziwika ndi ati. Tikakana muchipani momwemo muli a vice president Gotani Hara amene olemekezeka Gotani Hara amene ndi speaker currently parliament imene ikutai ndi vice president ku Northern Region. Pale Michael Usi amene ndi vice president wa dziko right now amene waso is a man in contention. Tikunena pano ndi wachiwiri kwa Achakwera akulamula nawo limodzi pakali panopo. And then kuli bambo amene wangobwera kumene pakali pano amene simungaliphere kuntchula mufune musafune masiku ano amene ndi Vitumbiko Mbumba. Pamaina atatu amenewa anthu akuziona bwanji kwa Achakwera ma option ake amene wawa ndiotani. Chabwino awawa ndi ankati mwa chipani kodi kapena pakha kufunikira kuti Achakwera atuluke mu chipanimo zijatanena za ma alliance. Poyambirira first impressions Dr. George Chaima mukuti bwanji? Nkani yovuta kwambiri. Chabwino. Ndingaone ndithu kuti president Chakwera sakugona tulo kulingalira chifukwa akati aonetsetse mmene mulili mkati mwa chipani ndikumayang'ananso palamulo la 50+1 limene obviously lingafune alliance partners. Yes. Ndikukhulupirira kuti chisankho chake chovuta chifukwa chake ndati sakugona tulo
tikayang'ana ngati mwachitsanzo tili ndi vice president Dr. Michael Usi. Yes. Amene aja ndi vice president ndithu wa dziko. Kotero kuti mmene achakwera akuyendetsera dziko mu ofesi ya president panopo yo akudziwa ndithu kutanthauza kuti ngakhale experience ya president panopo tikhoza kunena kuti ali nayo. Komanso munthu uja tikati tikumbukire amachokera chigawo chakumwera. Kodi munena ausiwa? So Usi amenewa ngati tiaonetsetse kumwerako dziko lino limafunitsitsa ndithu kuti kudzipitirira kukhalanso kwa mphamvu pa nkhani za chitukuko kaya pa nkhani za ndale ndi chipani kapena nene kuti connection ya boma ndi kumwera ndiofunikira kwambiri. Ndiye kukhala ndi running mate ngati ya Michael Usi chikhoza sokha chinthu chabwino chimene chikhoza kuthandizira kuti achakwera apezeko mavoti ndithu ambiri chigawo chakumwera malingana ndi mmene angathe kudzigulitsira Michael Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Chifukwa zimenezozo ndizofunikira kwambiri. Ndiye akaonanso kapena tikaona speaker amene tili nawo House of Parliament Gotani Hara. Ndikhulupirira kuti ndi munthu ujaonena kuti akuyimira azimayi ambiri mdziko pa maudindo. Komanso ali kuti amachokera kumpoto kumene anthu andale kawiri kapena kuti zipani zimafunitsitsa kuti zikakhala izo patsogolo zilimbanenso kuti zilimbirane mavoti akumpoto. Ndiye ndikukhulupirira kuti so akutha kuona kunena kuti mwina nditati nditenge mayi Gotani Hara ndikukhala running mate wanga andithandiza kundigulitsa malonda angawa kwa azimayi a dziko lino ngakhalenso azimayi ndi anthu akumpoto. Ndiye nkofunikira mwina iye achitaso represent gender equality kuti amene akhale running mate. Mmene zinalili pakati pa Bingu ndi mayi Joyce Banda nthawi imene ankakhala running mate wawo. Ndiye tsopano mmene munanenera muja kuti tisayiwale kwabweranso mnyamata wanzeru zake wojijirika amene akuoneka kuti akupezeka ponseponse ndiye Vitumbiko Mumba. Mukamuona Vitumbiko Mumba ndi mmene wabwerera akuoneka kuti wabwera ndi mtundu wa ndale zosiyana kwambiri ndi anthu ena akuluakulu amene ali mchipani cha Malawi Congress Party. Chifukwa chake mukamuona Vitumbiko Mumba akuoneka ngati kuti ndithu ndi threat kwa akuluakulu ena mchipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Tisaname pano ya tizuuzana zoona. Alimo ndithu anthu amene achita develop mtima wa nsanje mu chipani cha Malawi Congress Party kumchitira nsanje kapena kaduka Vitumbiko Mumba. Ndipo anthu amene wanda akuluakulu ndithu mchipani chimenechi. So anyamata ambiri akuonekanso kuti akopeka mtima ndi ndale za Vitumbiko Mumba amene sakuoneka kuti akhoza kukhala asset ya mphamvu imene mwinaso achakwera kamayang'ana kuti I think apa mnyamata namuchedwera kuti atithandize ntchito zambiri koma akhoza kuona mmene wachitira reform atapita ku Ministry of Labor kuchoka kupita ku Ministry of Trade akuoneka kuti he is a no-nonsense boy. Akufunitsitsa kunena kuti zinthu mdziko ziziyenda mokomera Malawi chimenenso chikuoneka kuti chapatsanso support ya Mumba yochokera ku mtundu wa Malawi. Ndiye pambuyo paliso mwina omalizira ndikhoza kutchula ndi Chimwendo Banda mwina chifukwa cha chikoka chawo pakakonzedwe ka misonkhano ndikudziwa kulankhula akapita m'misonkhano koma kuti mwina asankhe Chimwendo Banda ndikukhalanso running mate wawo pamene popo mwina tikhoza kunena kuti agwira yosapsa president achakwera chifukwa chonena kuti iwo ndi akulilongwe
Chimwendo ndi akudowa ndiye kukhala ngati kuti akuyendetsa zinthu za pabanja pawo kapena pakhomo pawo zimene mwina sizingathandize kwenikweni kwabweretsera mavoti koma at the same time akuoneka kuti Chimwendo ndi munthu uja kutinso ali ndi chikoka cha wanthu akapita m'misonkhano. Nkhani yomalizira kwenikweni ndikhozonena kuti sayiwalenso akumaganizira kuti koma kutsogoloko kufunikano tipange alliance kwa toka patoka sitingakwanitse ndiye ndikatamfulumira ndikutenga mmodzi wa ife nanga alliance partners akadzabweretsa condition yonena kuti kuchokere vice president ndidzatani ndiye ndiona kuti nkhani zonsezi zikuwapatsa mutu ndithu Achakwera kuti apeze running mate pakali pano mwina ndimire pamene kopo. Thank you very much. Mukamabweranso ndiye mutisankhirano pa gulu limene lili mwachita analyze ndiye mwapatsa advice yotani Achakwera free advice kuchokera kwa inu. Right, tipite kwa Brenda Kayo komanso TSM Monjeza lero aujeni ma analyst athu simuzungulira nkhani tikufuna kuti inu muboleze muloze kuti ya imene ndaneneramu I think apapa atate atere Achakwera ziathandiza. Brenda Kayo kulilongwe wadzuka bwanji? Kuno kwabwino zonse zangwiro nthawi imavuta ndikupase mpata Brenda background nkhani ndi imene iyi running mate wa chaka chino akufunika kumuyang'anisisa bwino pa zifukwa zosiyana zimene tayankhula zija anthu amene ali m'bwalo mchipani momwemo pali Mai Gotani VP kumpoto speaker Vitumbiko Mumba nduna komanso Dr. Michael Usi amene pakali panopo ndi vice president achayimana chuanso olemekezeka Chimwendo amene ndi secretary general wa chipanichi. Over to you Brenda. Sabwino kambiri PK pano ndili ndi mmodzi mzimayi ochokera kulikuni mwina kuyamba azitchula okha dzina lawo kuti mwadziwe mayi tikudziweni dzina lanu ndani. Ine dzina langa ndine Ainafe Chiwalo. Sabwino palitu nkhani pano kuti Achakwera mmene tikuyambikira chisankho cha pa 16 chaka chino Achakwera kuyembekezeka kusankha running wawo komanso apita msika kuyembekezeka kusankha running wawo mwina pa chisankho chimenechi kusankha wachiwiri woyenera kwa mtsogoleri kukhala kofunikira bwanji kusiyana ndi zaka zambuyo. Kusankha kwa wachiwiri wa mtsogoleri kukhala koyenera chifukwa kuti amene asankhidwa achiwiri ndi amene adzakhale onyamula chipani mtsogolo after akasiya chipanicho adzasiyira m'manja mwawo ndiye akuyenera akhale asankhe mofatsa modekha ndithu. Pali chiyembekezo komanso kuti mwina akuyenera kusankha Vitumbiko Mumba Michael Usi Richard Chimwendo Banda ingakhalenso Gotani Hala. Paliso kuganiza bwina kuti mwina Achakwera akuyenera kuti atuluke akasankhe mtsogoleri wina owunikira kuti chipani chimene chisakusiyira m'manja mwawo mwina inuyo pa anthu amene wamukuwaona bwanji kuti Achakwera angasankhe motani? Ndi ufulu wawo ali ndi ufulu osankha amene akufuna iwo komano chomwe ndinganene nchokuti akufunika asankhe mofatsa modekha kuti wachiwiri amene asankheyo adzapitiriza amene wazasiyirepo modekha asankhe wachiwiri anzeru komanso oti adzanyamula chipani pa umodzi kuchigwira mu umodzi. Sabwino PK umu ndi mmene ndachezera ndi amayi Alinafe kuchokera kuno kulikuni. Akuti alankhula momveka bwino ndipo zoona akuti ndi ufulu wawo president Chakwera sakufuna kuwasankhira. Zikomo kwambiri Brenda. TSM Monjeza kuzomba kwa chabwanji. TSM Monjeza kuzomba kuno kuzomba tu kwa chabwino ndithu ka kumeneko ku Blantyre. Kwa chabwino akuti bwanji anthu kuzomba nkhani yathu. Chabwino panopa ndili pa lanki ya pamatawale pamene amakwerera malole ndili ndi munthu mmodzi amene akufuna kuyankhulapo pa nkhani imene mwina poyamba paja tatikumbusa dzina lija komanso kumene mmachokera. Ine ndine George Kankuzi ndimachokera Chinamwafi. Chabwino mwina nkhani mwayimva ya nthawi yomwe yafika ano yoti ino mwina mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera asankhe wachiwiri wawo amene azayime nawo pa chisankho chimenechi mwina mukuona kuti nkofunikira bwanji kuti apange chiganizo chabwino posankha mwina munthu oyenerera kwenikweni? Izo ndizofunika
malingana ndi mmene dziko likuyendera akuyenera kutisankhirabe anthu oti azati kwase chiyembekezo kutsogoloko osangopanga kuti munguganitsa yayi komano titenge ndi Malawi akuyenda bwanji chikufunikira ndi chani Malawi kuno chabwino ndiye pa mayina amene alipo amene akungoganiziridwa pala Chimwendo Banda Vitumbiko Mumba Catherine Godan Hala komanso Michael Usi mwenenu mukuona kwanu mukuona kuti amene ali ndi ma-qualities muno oyenerera kuti angathandizira Chakwera mwina mukukhala kuti kwenikweni Vitumbiko Mumba ndamene angathe kuwathandizira Chakwera tikatenganso pambiri zawo komanso ndi ukagidwe kawo ka ntchito komanso ndi khama lawo mwina tatambaswana bwinobwino mukatavuze mukuona moziti zimene zikwasiyanisa ndi mayina ena amene akuchulika okay panopa dziko likuonetsedwa Chinyamata tikaona Vitumbiko Mumbawo ndi Chinyamata komanso ndi amene kwa mbiri yawo ya unduna wawo ndi amene ayendesa bwino tikamene ndimamvera ndi akuyenera kuti iwo ndi amene angasogolere musazana ndi Chakwera kuti kutsogoloka adzakhale Malawi abwino ndithu ndi mmene ndachezera ndi amene ndapeza ndithu pa rank yapa Matawale kuno kuzomba ndikuthokoza kwambiri TSM Monjeza for the first time bayana Malawi uyuyu waganiza zotosa chala akutosa amumba wa ndeuti zikuchita iwo akuzika poera pambalambanda. Yeah, no. Zimene akupanga Mumba obviously has gotten attention mchipani kumanso kunja kwa chipani. Koma tikumbukire kuti kunali convention. Anapita iwowa kukapikisana nawo pampando wa vice president and adalephera anagwesidwa nda Harao. So he has zikuziwikiratu kunoti anima inspirations a leadership mchipanimo ali nawo but at the same time zinaonekaso convention kunena kuti anthu ochulukirapo ma delegates ambiri they preferred Maihara to himself. So pamene ponso mpofuna kuona ma dynamics achipani chifanana kuti munthu kamasogolera sokungosagolera you are not leading in a vacuum. No, you are leading as a party and zikuonekabe kuti anthu ena mchipanimo sikuti they have accepted him as such chifuka amumbawa poyamba sanalewa Malawi Congress Party ndi munthu oti wachita kukhala ngati kubwera nde zipani makamaka zangonagona ngati Malawi Congress Party komanso ngakhale DPP amene muja anthu samakhala ngati ndi maploti anthu oti anakhala kalekale amakhala ngati kuti ali ndi added advantage maka kamayankhula maonera kuti munatipeza kodi uyu wachokera sokuti chifukwa yake zokhala ngati zokokana but all the best Chakwera is the one to decide on this one. Ochita decide sifa Malawi ochita decide ndi Mutalika Akabambe Joyce Banda kumene kuwana nkumwa onse wa presidential candidate na mena akachita koma undu ufulu wa Malawi kulankhula pachina chili chose makamakaso zisankho yes chabwino tipite kwa alendo athu ndiyambe ndinuyo Wonderful Nkuche mukuti bwanji Nkuche nkhani ndi imeneyi yatambasuka ndipo Malawi akulankhulapo inu mukuti bwanji? Zikomo kwambiri pokhala nane program imeneyi ndipo kuti poyambira paja mnati tisachite sokuzungulira tingofika pa inde yes please koma ndisanafike pamenepo ndingolankhulako pang'ono kuti laini imene ndi chiwanda choti chikayimike munthu akuyankhula nthawi imene akuti ayankhule bwinobwinoyo zimenezozo komano tili ndi chisomo khaso apapa amazitsata izizi akwayimbira ndithu and any moment imene line imeneyi imaoneka kuti yaduka ndiye it's back online and Wonderful Nkuche nthawi yomweyo back online panopo sitikuchita za maseweraso zoti zija kuti line yatayika mpaka na program kutha Nkuche mabwera tabwera
taikane amene wawa chifukwa akumveka kuti abwera komano akumvekera kumbali sindikuziwa kuti ngofunika muite kulowesa keboyo pamenepo aziyankhulani tichita improve the reception as we move mmayankhula ankhuche kwa ine kuti mwanena kuti tingochita mwachindunji ndisati ndakhala ndi president yachakwera kumati tisankhe munthu amene angathandizane nawo pa zisankho zikubwerazi kwambiri ndithaso kutchula dzina la Amumba pa zifukwa izi ndingonena chonchi kuti apapa George Phiri alipo koma George Chaima ndi amene asokonekera apeze na Chaima pitirizani mukuti mungolozeratu Amumba pa zifukwa izi chabwino choyambirira ulendo uno president achakwera ngati akufuna running mate akuyenera kulowera kumpoto chifukwa mkati mwa chipani cha MCP panopa palibe wandale amene wakumwera onena kuti ndikundalira ndikupeza mavoti kumwera zasiyana ndi ulendo wapita uja kuno kunali munthu ngati Sidik Mia amene anathandizira kwambiri kuti chipani chikhale ngati kuti chabooleza kumwera pamene ulendo uno palibe munthu oteroyo ndoda akuyenera kulowera kumpoto kuti akasankhe running mate ndakakhala kuti alowaso kumpotoko ma options amene alipo ndoti ndi Amumba ndi Aguranhara tsono Amumba akubwerapo chifukwa chonena kuti ma candidate aja akamati akuima limodzi pamayeneranso kuti pakhale combination yabwino osati chabe zigawo komanso tikamaona zaka komanso kachitidwe nde tikaona kachitidwe ka ndale choyambirira anthu ambiri amanena president Chakwera kuti amapanga zinthu mokhala ngati kuti moziyang'anira patali chizungu chake taonera kuti mwina mwa passive tsono kufuna kuti pasabwereso munthu winaso ozitsata ndale mwachoncho sikuti ndikulakwika kuzipanga zino mwa passive ayi pena zimatengera kuti mwina umayika nzeru zambiri usanapange chiganizo zimene zili zabwino kudekha yes ndipo kuti president anthu amaona kale mwachoncho zikufunika candidate wina amene amachita mosiyanira napo kuti khale ngati kuti anthu awiri ochita mosiyana za balansana ndiye momwe taonera Amumba pakadali panopa zikuoneka kuti ndi oterowo zomwe zithano kuwapasa anthu ngati chikoka kuti tikamwika munthu ameneyi azithamanga kuti atithandize zinthu zili zitatu chinanso tikaona president chaka chino akwanisa zaka 70 zomwe zitapangise kuti pakufunika patabweraso wachinyamata onena kuti akhale ngati kuti wapasa chikoka achinyamata nde tikati tione muchipanimo Amumba momwe akuziyendesera zinthu zikuoneka ngati kuti achinyamata ambiri akumayang'ana kuti munthu uyu akubwera ndi ndale zimene zikuoneka kuti zikuthamangitsa zinthu nde chifukwa cha chimene chikuti atayika Amumba kuti ndima ndi mkulu achinyamata sonawonso athaso kubweranso ndi confidence kuti chifukwa cha ano kuperekapo koma chomalizira ndikudziwa kuti ndalankhula nthawi itali vuto lalikulu no likhala kuti Amumba ndochokera kumpoto nde chipani cha MCP chinazikika kwambiri chigawo chapakati ena nkati mwa chipani mwina kumakhalano ndi mantha kulipo kuti ndi temu yomaliza ya Chakwera akamazati akuchoka mwina potential amene angasatenge ndi Amumba ndiye mwina kuzakhano kudandaula kuti chipani mwina tachisiya m'manja mwa alendo zimene zitapangisa kuti anthu ena nkati mwa chipanimo ayesetse kuti Amumba asakhale ndi mpata okuti wa running mate ndipo kuti masiku akubwera tiziona komabe chipani cha MCP chili pampani pano chifukwa tikati tione zipani zomwe zikulankhula za malaya akumalankhulira kunja kwa MCP zipani ngati PP, UTM, UDF, Afodi sakumalankhula kuti tipanga mgwirizano ndi MCP ayi ndiye kufikira pakadali pano titangovomereza kuti chipani cha MCP zisankho zikubwerazi achiona mwaokha
zipani zina zomwe zidafune alliance zilowera kwina Sopano yomwe adapanga Chakwera chikhalano cha iwowo mkati mwa MCP. Sopano mwayankhulapo mfundo ziwiri mmene mmakamba za vitumbiko mumba mukamba za chinyamata kuthamangathamanga etc. Mai Gotani Hara ndi mzimayi andi anthu amene alembetsa chaka chinocho out of the 7 million a big majority ndi azimayi andizakambidwapo kuti munthu wa mayi ulendo uno tisachite naye masewera akhoza make or break chisankho cha chaka chinochi. Mai Gotani Hara ali ndi advantage kale yokuti ndi mzimayi andi constituency imene ya azimayi imene alembetsa kwambiri pa vote ya chaka chino ndi gawo la iwo amayiwo. Pamene popo advantage imene simukuiona kuti ikuyenera kuachita sway Dr. Lasi. Ndizoona kuti pali advantage imeneyi komabe tisaiwale kuti tikamaona ma voting block akulu kumalawi kunoku ndi azimayi ndi achinyamata. Yes. Mumba ali ndi advantage kuti kwa chinyamata aku alikonso chabwino Gotani Hara kwa azimayiko alikonso ndezikanga kuti zikubalance up. Ngakhale pa pepala tikuona kuti alembetsa kwambiri ndi azimayi. Tisanyengeke kutengera kuti azimayi amaponya chisankho kuti akufuna athandize nzimayi zawo kuti apambane. Chabwino ndakumvani pomaliza quickly nkhani imeneyi yakuti vitumbiko akuchokera kumpoto chipanichi ndi stronghold yawo ndi yapakati kuli 5 years itu kutsogoloku tumukambazi ndi za September 16 chipani sichingaganize kuti yayi inu tiyeni tiite rally behind running mate uyuyu Dr. Lazi ndi vitumbiko ndi cholinga choti tiduse September 16 za 2030 tiziona nthawi ilipo. Nzotheka atadi kupanga choncho koma akumbukire kuti adzasokoneza chipani chifukwa 2030 zakhala kuti akufuna candidate watsopano chipani mwina kujikonza swapo ndi apo akukonzekera zisankho ndi candidate watsopano ndiye pakadzachuluka maphokoso zizapangisa kuti anthu ena adzayang'ane kuzipani kwina ndiye ngadakupanga maplani amenewo adziwe kuti ndizovuta kwambiri kuti chipani chidzakhale kuti chini mchimake. Wow, akutanthauza kuti a choice of running mate pakali panopo is very very crucial. Thank you very much for now Ankuche. Ndisinapite kwa George Piri, tipite kumzuzu kwa Sam Kalimira. Samu ndilishuwa kale kuti wadzuka bwino. Pa ground akuti chani za running mate makamaka lero tikuyang'ana za Dr. Lazarus. Atagwele matuka yazuka kai ni mwazuka bwanja ajimu aenda tsoka nizikumu kwambiri ngani yale maimva ngani yale lero ndaimva ndipo ikumbeka bwino kwambiri ndipo so ndiyo pasa chidwi itani kapona kuti Achakwera atani watu element akufunika nizofika bali tipanopa Achakwera ayambe kuzukuta akulu nthawi yatha apapa Achakwerawa nthawi yathera ndipo akuyenera kuti ayambe kuyang'ana panopo koma pali challenge imodzi imene ilipo chifukwa chona kuti 50+1 ija ikuyang'anidwa ndi chidwi kwambiri kona kuti akuyenera kuti iwowo apeze munthu amene atakuwapangisa kunena kuti 50+1 ija itheke komano tikaona seko yawo imene iwowo pakali pano chifukwa za alliances zinatchulidwe kwa iwowo sanganene kuna kuti uyuyu abwere apapa nthawi ya yosankha ma running mate ndi pamene pamakhala no ma appeasement kuti amayang'ana mbali yona kuti uyuyu ndingamusangalase bwanji komano ineyo mmene ndikuonera ndikuona kuna kuti Achakwera ali pa ntchito chifukwa pali avitumbiko mumba achimwendo banda Gotani Hara amaiko lusi ndiye tikaona anthu awawa paokha kuzukhala ngati mwine mwake ndionena kuti apanga kale alliance ndiye tikaona mmene zilili apapa ndiye kuti asankhe uyu ndiye kuti winayi nzachiziwikire azinyinyirika sitinganene kuti sazinyinyirika ngati sakupanga moyenera ndikukuwuzani division itha kukhalako ku MCP komanso tikaona kuti kodi alliance iyo asapanga liti kodi ndi asankha kale ndiye Achakwera ali ndi ntchito ziwiri wanu pa anthu amene akuonekera kalewa asankhepo mmodzi komanso ngati pakhale alliance kodi amene abwerewo
azalola kuna kuti iwo wangopanga alliance koma asakhale mwina VP izozo zona kuti nzona kuti aziyang'aneso ndiye iwowo of course ninganene kuna kuti sangani chifukwa iyi ndi ntchito yawo ngati mtsogoleri iyi ndi ntchito yawo ndipo zili pa mtima pawo malamulo amalola kuti iwo ndi amene asankhe chani vice president nesero tidaloza uyu timaona ma qualifications awo in terms of background onsewa ni macrowd pula amene tikuwaona amene ali kali limozio ndiye tiona kuti kodi alliance yawo azapanga motani maona ndiye tiadikire kuti apange chani apapa komano kuti alliance ukuku tikubweraso okay ndathokoza Patrick yes ndi choikeli motero ba waita as usual Sam Kalimira ukhali ndi tsiku labwino kwambiri wayana mkulu uyuyu wakhala pa face anthu akuzimpesa zinthu zawo ndi chito yacha kweratu koma ndimanena kuti inuyo unikani inuyo ngati munthu kwambiri ayi munazane naso nthawi ina kunena kuti tili ndi ufulu woyankhulapo komanso tidziwe zonera asogoleriwa amakhala akumvesera ma advisor awonso amakhala akumvesera ndipo uthenga umenewo musangoona ngati pungoyankhula pa wireless at times asogoleri amamvesera so you could be part of the advisors ndipo kupindula kwa decision imene ingapangike kuthoza pindulira tonse ngati Malawi so and that is the direction nkhani ya MCP komanso zipani zina sikudziwa kuti atawine ndani pa 16 pa lero tukamba za MCP Dr. Lazi a George Phiri mukuti bwanji nkhani ikusongola a George Phiri a George Phiri tinao pa line chisomo quickly tairo imeneyi chifano apapa computer yanga ikundionetsa bwinobwino kuti George Phiri ali pa line komano apa tukwauza kuti ayankhule mwina kumveka that would be extremely unfortunate koma pajana nena kale kuti uyuyu chisomo kasuyu amachita zinthuzi ndiye tione kuti tiachita bwanji amene wawa George Phiri koma tili mkatimo wayana kuli analysis ndibwerere kwa ya Wonderful Mkuche pamene amakamba za majority vote constituency ya mphamvu ulendo ono auti alipo ma constituency awiri okay Aphiri abwera Aphiri muli pa line pakali panopo ndi nthawi yanu a George Phiri monga mmene anzanga achai Masa Mkuche alankhulira nkhani ndiyovuta kwambiri pali ya Chakwera ndiye ineyo ndikuiona kuti ndiyovuta kwambiri chifukwa chipanichi kwa zaka 5 kapena kuti zisanu zimene akhala pa utsogoleri a Chakwera chipanichi chakhala chikuonesa zizindikiro zofoka kumwera kotero kuti kumweraku kukuoneka kuti chipanichi chilibe weni woti akhoza kuchiyimirira ngati mmene anali Malemu Sidikimia mu chaka cha 2020 ndiye izizi ndi zizindikiro zoopsa kwambiri kumbali ya chipani ndipo ineyo nimayembekezera kuti mzaka 5 zimenezi a president achakwera ndi chipani cha Malawi Congress achitapo kanthu kuti aonesese kuti kumwerako chipanichi achilimbikitsa kuti kukhale pira ya mphamvu kuchita replace Malemu Sidikimia koma zaoneka kuti zavuta kufikira pakali panopa ndiye kumpoto kukuoneka kuti chipanichi chili ndi anthu amene akhoza kuchigwira dzanja ndi kuchipitisa patsogolo ndipo taonako Mai Gotahara komanso Vitumbiko Mumba anthu awiriwa akuonesa kuti kumpotoku ngati chipani achigwira ndithu ndiye ndikaona
achakwera kuti apange decision yoti ndilovere kuti kukuoneka ngati kuti kumpoto ku ndi kumene kukuoneka mphamvu yawo yoti akhoza kulowera kusiyana ndi kumwera chifukwa alephera kuchichita build chipanichi kapena kuchimanga mwamphamvu kumwerako. Koma tikaona nkhani ya chisankho timayang'ana kuchuluka kwa anthu, manambala ndi amene amachita mata kwambiri pa nkhani ya chisankho. Nde tikaona pamene popo manambala akumwera ndi manambala akumpoto tikhoza kuona kuti kumwera kuli anthu ochulukirapo kusiyana ndi kumpoto komanso mwina pakati. Ndiye 50+1 ndi statistical reasoning imene ikuima palamulo kunena kuti munthu akapeza mavoto ochulukirapo 50+1 ndekuti amene ndi amene wapambana. Ndekuti consideration inayenera kukhala kwambiri kumwera kumbali ya Chakwera. Koma chifukwa chakuti chipani chikumwera kusicinamangidwe pa maziko olimba zikuoneka kuti kumene kunkovutirako. Ndiye decision yawo ndekuti ilowerabe kumpoto monga mmene anzangawa aonera kolingana ndi zimene tikuona pakali panova. Kumbali imene iyi ndikutha kuona kuti ndiloza ngati mmene anachitira Mkhuche. Mota Mkhuche tikanakhala kuti mwina tikuvota tikanavotera candidate mmodzi. Ndikuonabe Avitumbiko Mumba coming out kwa mwamphamvu chifukwa cha machitidwe awo komanso age yawo. Kuti pamene tikuyang'ana za tsogolo la dziko kupatula kutsogolo la chipani ndiye kuti Avitumbiko Mumba ali ndi zaka zochulukirako zokhala mtsogoleri wa chipani kapenanso wa dziko tisati kuti dzikoli lawakonda. Tikuona Avitumbiko Mumba kusiyana mwina ndi Mai Gotani Hala. Ndiye pankhani yoti tione kuti kodi zimene zizi zinayenera kukhala bwanji kumbali ya President Achakwera posankha wachiwiri wawo. Ndiye anafotokozapo anzanga Dr. Chaima kukamba nkhani ya Vice President amene alipo panowa Dr. Michael Usi. Dr. Michael Usi tiyenera kudziwa kuti iwowa anasankhidwa pa tikiti ya UTM kuti pamene anali vice ngakhale kuti president ali ndi ufulu wosankha munthu pawokha koma anaona kuti pa nthawi imene ija chifukwa cha malemu Dr. Saulos Chilima mena anatisiya kuti awachite replace anaona Michael Usi kuti popeza tili mgwirizano mwina nditalowera kumeneko. Koma Michael Usi alibe chipani mpaka lero. Wode woja zake alibe mlandu si chipani? Alibe chipani ndipo sizingatenge kuti ndi IMCP. Ndiye kuti kumweraku kulivuto lalikulu ngakhale kuti mwina po atengapo president anazaona kufunikira kutenga munthu wakumwera ndipo anatengedwa mwina pa basis imeneyo. Koma Michael Usi si wa Malawi Congress. Sanachite declare position yawo kuti ndi Malawi Congress kapena ndi UTM kapena ndi chipani chani. Sanachite declare. Ndiye ndikaona pa zinthu zimenezo ndikuona kuti munthu amene akhoza kumuganizira apapa ngati running mate wawo ndiye kuti ndi Avitumbiko Mumba chifukwa chakagwiridwe kawo kantchito komanso age yawo imene ikupanga influence achinyamata ambiri chifukwa chisankho ichi cha 2025 ichi chikuoneka kuti ambiri amene alembesa ndi achinyamata ndi azimayi. Ndiye poona zimenezo ndikutha kuona kunena kuti Avitumbiko Mumba is outstanding candidate
for running mate. Okay. All right. Mau Dr. George Piri, I mean, very clear, proposing to President Chakwera to consider Vitumiko Mumba for the position of running mate. Ankuche Ajaima sana Bwere Moso, Mutseka Banji, your last word in just 30 seconds. Ankuche. Ndikamamalizira ndingo lingisaso kulankula kuna neno lokoyambikira kuti president akamasankha running mate asamazione kuti munthu amene akusankhayo angofuna zochita zake ngati president koma akusankha munthu amene potentially angazayendetse dziko kutsogoloko ndi legacy imene angasiye ngati president ndipo pangati ganizo zimafunika kuona patali ndithu ndikuzindikira kuti president Chakwera ali pa position yovuta kwambiri kusankha running mate si chinthu chophweka chabwino komabe ayang'anire mfundo zonsezi kuti anthu adzayang'ana mbuyo na kumadzaona kuti kodi anatisira munthu wake iyo akamadzapanga chiganizo chimenechi ziko mukwambiri. It's about legacy. Dr. George Chaima, last word. Dr. George Chaima ikuoneka kuti line imene Dr. George Chaima nde ulendo uno sizinaendere. Of course koyambirira komwe anakwanitsa kutipatsa kutitsekulira program imeneyi titaona as if very quickly alipo koma I can't come out nthawi sikutilola. Okay, Dr. Chaima, you are clear now. Yes, you have a minute. Yes. Ndina yamwachidule kunena kuti ngati Malawi Congress Party yatsimikizirabe zoti ifuna yende yokha pakali pano munthu amene akhoza kuathandiza kwenikweni mwina ukapeza vote in majority tinene mosaopa ndi Vitumbiko Mumba chifukwa akuoneka kuti waponda paliponse m'Malawi muno ndipo akudziwika paliponse mwanso wachita bring new political discourse kuoneka kuti kachitidwe kake kandale kukopa mtima anthu ambiri kotero kuti akozokhala candidate wabwino ndithu. Thank you very much indeed. Amene Dr. George Chaima kuyankhula mosazungulira tikamakamba nkhani izizi wayana tifunitsitsa kuti anthu aziboleza ndikumanena ndi nthawi yokuti tiziuzana zoona ndi nthawi yachisankho iyi sizomangana mmasamba wayana chunga mphamvu zotseka zimene takambirana lerozi zili m'manja mwanumu. Ayi anthu ayankhula kale kuti zitengera ngati afuna alliance ndi kuti sayang'anira mayina amenewa yes ayang'anira outside koma ngati akuyang'ana within the party panopo ndi kuti muonabe ndithu kuti Mumbawo ali ndi added advantage chifukwa cha appeal outside the MCP voters nangasi IMCP sanganene kuti sitikavotera Mumba awavotera koma anthu ena atakuvotera chifukwa chokuti anena kuti ngati angakhale vice president akathandiza kuongola zinthu so but at the same time ndi munthu amene ayena mchipanimo matanena will not feel too comfortable so the headache it's about September 16. It's not about internal politics. It's about winning the national vote. Pamenepa ndithu ndikuwuzani kuti mosapyatira anthu anenakale kuti Vitumbiko Mumbawa however they will have to manage chifukwa ngati Mumbawo atatenga ndikupezeka zonena kuti ena mchipaniwo sakuathandiza vini kampeni ndikunyanyala nkusiya that actually may also work against them. Amene ndi wayana chunga kutseka program yathu ndi mmene timayankhulira mawa tiyang'ana kumbali ya DPP mukhale ndi tsiku labwino zikomo. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with
40k subscribers. Komanso umata daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.